Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Eiho dingin Pakai aphan. Tuni nikho loupi tah, phat pha kipa um tah eimusah uva Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pe masan. Chule, tuni chana mi hijatpi thanom tah a Pathen thu ngailutna jal le namu, ngailutna jal a, khohsahna jal a, mi hijatpi taokhom jing thei a i um jal uvin nangho jouse jin jong Pa Pathen thangvahna kapen. Tunia amun a hihen lang, online a hijongle, muntina pan hinla ho jouse jong Jesu Christa minin kangailutnau chibai kahin peuve. Kakipah lheh jingin, kagel a le, kiphat lam um jong kasa e. Thusei them, Pathen lhacha, amalang keu hilou, nunglanga jong hi tampi i um diu ahi. Chula hung kidin ji tengle, tahsa mihing hina in kiphat lam um jin, hijongle keima hina, keima chihna thip vanga hung ding kahipon. Pathen jal a bou namasang uva hung ding thei kahi jeh in kakipah in, Pathen kathangvah in. Tuni nikho a taokhomna inei masang uva chomkhat ina gelkhom diuva kadei chu, ikitilkhouna diuvin, taona apoimo dan le taona thilbol theina hi kalungthim a nasatah in athahbeh in, Pathen in hetsahna agil dan, alut dan hi kadei banga kaseidoh theilou ding pa joh hi thusei themlou kahi jeh in phamo kasa lheh in. Tuchan pan in lahna ban uva taona poimo dan le taona thanei dan, taona thilbol thei dan pa hi ahin. Tuni hi ni ijat lhinna hi itam vang chu kahechet pon, ni 9 vang chu ipel u tile kilom in. O, ni 97 hi chulai muna nampi a dinga taokhomna pan hin lahnau ahung lhing kit tan, ni 9 lhin nia chu Pastor Thangneo, Pathen lhachapu jong hi chulai a jingkah seh a taona mang dinga Pathen in ngansena apeh hi, ama dinga hi ni 1000 ana lhing ahitai. Ama jal in jong tunin Pathen ithangvah uvin ahi. Atom ngaina le agunchuna Pathen aginna ahi. Chuteng le eiho jouse jong ni 9 val hung taokhom pau hi thil kidang ahi. Kageltoh chan a le amantam dan hi kahe cheh cheh in, inampi uva dinga hi golupen tah khat ahi. Hi tunin kaphondoh nomin, ajeh chu muntina taona akimang nai. Houin tina jong, ahiloule kiloikhomna chom chom a taona mangkhom jong tampi umda lou ahi. Hinla ivetna le, chulai muna hi nampi a dinga Pathen koma taokhomna kimanna lah a nikho atampen chu ahung hitan, Pathen ithangvah uvin ahi. Chule, chugu hilouva a group mi ijat ham khat chekhom a, apuna taokhomna, mihing chekhomna lah jong hi atampen hi dingin kasei khel lou a le, mihing ataokhom tamna pen le anikho tampen chu ahung soh tan ahile, hiche hoiya kon ham tile Pathen a kon ahin, Pathen ithangvah uve. Hichea pan hinla thei ho jouse hi tunia hi mi hampha chungnung ihiuve ti amasan kahin sei nomin. Hia chu Pathen in kamchang tah lhagao a eihoupi nauva jong chun, agomsoh a seipa chu ipi ham tile mi hampha nahiuve tin. Mi hampha dinmun chang kiti hi asei ji bei hela kipa um ahi ti chu athah in ana geldoh u hitin. Bible chang khat kahin simdoh masat nomin tunin amasapen in. James bung 5, chang 17, 18. Hin sim nge. Elijah chu eiho penpi ngai banga hesoh genthei thoh mi ahivangin, gojuh louna dinga lunglut tah a atao le kum 3 le lha 6 gamsunga go aju tapon ahi. Chuin atao kit le vana konin go ajun, leiyin aga asodoh tan ahi. Pathen thu phattheiboh peh u hen lang. Taona thanei dan le taona thilbol thei dan, chule taona poimo dan hi igel a le, tunia hi eiho jong ni 900 hung val ta e, hiti chan kitao ta tia hi itaodohna pau hi ningin sah mai thei u na, kilhingjah talou diham tia lunggel ngaitona jong hi kah la khat le ni lungthim a hi um da lou mai thei in, hinla Bible a ivet na le tanti neilou a tao ding ati. Igamsung, inamsung, insung, khosung, vengsung, houbung sung veu hitin, taona ijat a poimo nalai, ijat ngaicham ti hi avat lheh nalai ti tunin kaseidoh nom e sopite ho. Aphatante tina thei naipon, idinmun ivet na le na, itaopi diu le taona diu hi atam mama nalai ati hi tunia kaseidoh nom in. Hijeh chun chulai jong chanin pan ilauvin, taona nasatah in pan ilauvin ahile, itaona ho ga hi thil tampi mu thei aumin, taona jalin jan hi nikho chian in jong Saturday sia counseling inei ho jong lolhing tah in kachai thei uvin, hiche jong taona thahat jal ahin. Mihing thaneina le mihing thilbol theina kon hile hichan hi ijo lou diu hetsa ahin. Hia chu Lhagao Theng vilna, Lhagao Theng umpina, Lhagao Theng mapuina ichan pau hi hethem lou tampi aum kit nalai jin. Hinla tunia igeldoh diu chu, masangin kasuhmil theilou, ningkum lang ahitan, Kangpokpi langa kona isopinu khat hung nu chun, Haokip in ihouseuvin counseling ahung jauvin idalhauvin ahile kei jong sei ding helouvin kagoh goh jingin, ama hi Sabbath ho ahin, Judaism ho ahin, chulai thuphon ding aum phatna hi, kho tenga thuphon amun tah kagangai dia tia hung ahi. Aman asei chu ipi ham tile, iti ei Sabbath nun ban kihethem a, no Christian kahi nakitiuvin, nalasau, nataonau ingai a le, Pathen, nalhagaovin neivil uvin, nalhagaovin neiumpiuvin, na-o neijahsah uvin, natao nataovin, nasa nasauvin, atua atahtah lhun phat in nahethei kit tapouvin, nadem kit uvin, thilha nahisah kit uvin. Ei Sabbath nun ban kihethem a, nangho Christian nahethem lou hi, ipi natao tao ham? Hiche dinga hi natao hilou ham? Nalhagaovin neivil uvin, na-o neijahsah uvin tia natao tao hilou ham? Atua hi nahung vil uva nahung houpiu talou ham? Atia, eu jah jah jingin. Kei jong sei ding helou a chu, ahan chu kangai. Dih jong dih lheh jing chu na. Sabbath nun ban kihethem a no, a Christian kahi ti hon nahethem hih ve ta ma. Hiche Pathen a kon ahi ti chu ama jong phatchen kei hin na. Chuchu hin tunia hichan gei, eiho hung tao theina jal u chu ajeh khat um ahi, ti pa hi hin. Igamsung u ivet na le, taona pan ilah diu hi havat in kivat mama nalai jin. Chule, tulai tah dih dia apoimo pen kasah, keima mudol a, nangho ipi ti nagel diu ham kahepon, keima mudol a, inam u, adih a inam u, igam uvin apoimo pen hi, taona mang mi ahi. Thusei them jong ahi nai. Chulai mun a jong Pathen jal thusei them tahtah inei uve. Janin jong Reverend Pu Seiboi in athusei chu noi langa pat a hi a timing ajah val u chu noi langa hon jong kahet u hin. Atou hon jong koi ta ansei chu chung langa ho jong 30 minutes lang hi abe uve ti hi noi langa hon jong kahet phah u ahi. Ahivanga chu koimacha phun lou chu. Ngainom soh kei u na. Pu PS in jong aseiyin, alungdong leu ahi. Reverend Pu thusei vang hi, ahegil mong mong e tin. Amun amun a, mun chom chom a hin sei jong hi kaja in. Upa Mangneo, ahilou le Pastor Ngamlun ho. Amun amun a hi, ama thusei Pastor Thangneo, ama hi ken kala thei, ama dehset hi tia hi. Thusei them tahtah hilai mun a jong Pathen in eipe uvin, amaho jin jong Pathen in thangvah uve. Chule houbung chom chom le nam sunga speaker minthang tahtah inei uve. Thusei hi Pathen thusei lampang a hi ina sa tauve. Pathen jal in speaker loupi tahtah inei tauvin. Thusei them lang jong hi poimo mama hin. Isei them behseh uvin ahile isei sei le, isei ho hi ahung kitat tu lah lah gu jin lang joh in alengdoh tan ahile kale lungkham ahin. Tu dinmun a, inam igam in ipoimo pen u vang chu, adang jouse sanga taona mang mi ahi, ti hi, tunia keima mudol le kangaichat pen khat ahin. Masang kum sagi kum get vel che tan tin, Tesi kiloikhom ijat ham khat lai a hung kholai leng uvin. Evangelist nu toh kakimuto uvin ahile, amahon asei u chu ipi ham tile, Evangelist nu jong hi sah langa ana cheng ahin. Hilanga hin en ngol in taona kanei khom ji uve ti chu, Tesi ho na group khat cha hi. Kavet nom thei dan chu. Tesi vet man tin, mai lhei si sel uvin tin, fel jat jat uvin tin, taona mang mi ahiu chu kihe chu vet na le. En ngol in taona kanei ji uvin, atia, en ngol, en chang ho jong chu ahin choi uvin. Chulai a, amahon, kana taonauva, kana thumpi pen u khat chu ipi ham tile, Evangelist Chinkholam hi hiche langa hin kichon suhsah uvin, ti hi kana thum u ahi ti chu. Kana taonau khat ahin, ahile, hiche kataonau hi tunin Pathen in ahin guilhunsah tan ahile, aphongdoh le kipa thusei ahung kai uve tia, en ngol en chang ho chu ahin choi uva. Katao khom u chu anop dan. Mitlhi, agao mitlhi anei u chu. Mitlhi long chut chut a, taona kaman khom u chu anom dan, achom be ahin na. Taona thilbol thei dan le taona poimo dan chu. Hiti chun chulai hin, aman jong tohkhompi jat nang phat toh ministry ahin hongdoh tauvin ahile, hichulai mun chu ipi hung kisoh tam tile, sun le jan a Pathen henga taona mun hung kisoh ahi. Hallelujah. Ana damlou ho, thilha doi le kao, mutheilou lhagao gilou in attack abol a suboi hon ahin jutna mun khat hung soh kit tai. Genthei hahsa, a inkote jeng in jong hahsa sa. Asei nom lou vang uva chu kithidoh le ti atamjo ahin, amaho hi la mo thi kit lou na, ti bukim lou ho jong hi. Neopi jong kho ha sukha ahiuvin, na thamkhel uva le alu lai a khel khat um chu. Hiche lai kho kikhen thei ahi tiu chu doctor hon. Ahivang a ka um til lai chu ka neo lai hon a ti ding. Ka um til lai chu ka kidal ji hon in. Ama jong ha pan ji dan dan chu. Aneo vang a stool ho kha dop le jangkhai that that a lha. Stool ho khan matna a sena in nei ji. Jong ka kidal dal na ka thi dih dih jing. Aumna a, adinmun u ivet na le na. Pon khat ni atamjo hi hahsa sa u chu inkoten jong. Chulai um ho vang Pathen jal in, Pathen ngailutna achang uvin, ihom tho soh kei uvin. Tunin mitcho ho pi hi amaho lamkaina in la isakhom thei uvin ahile, Pathen ithangvah uvin na. Ajou jongle Pathen vahchoi la kahin sahkhom diu ahin, natahsan lou uva le, athahbeh a nahin vet kit diu ahin. Hitia chu sun le jan a taona mun kiti chu Pathen toh kihouna mun hi chu. Athupi dan hi, hiche hethem louva, hin dem thei a, hin taitom thei kiti chu, kichat um tah ahi kati ahi kei vang. Hichea ina pan kha ding chu, deilou um penpen dinmun hi kha ding ahi. Ahi chu Bible a tanti neilouvin taovin ti chu thupi ahi chu Pathen in. Taona thaneina jong mun tampi imu u ahin na. Pathen in tao dinga thu eipeh uva, hijeh chun eiho jong itao u hi chu. Ahile hiche chu itaonau. Tunia hi, taona mang ho jong ikikhol diu, ilut thuh be diu kadei in. Nataona man chu ichan aphah ham? Taona napanlahna pa hin, agilou pa ichan gei asuhkhah jou ham ti hi ihet ngai chu. Effective jou hinam na. Tunia ivetna le, itaonau hu vang hi ahat mong mong e ti hi mu thei nom in Pathen kathangvah e. Chuchu hoiya kona kihe ham tia le jit le vei a, adoulal tampi um ta chu. Koi ham adoulal, taona doulal kiti chu Satan hi chu. Satan in athoh thei lou ahi. Itaona hat val ta tina ahi. Hia chu adoulal tam ta chu. Tunia kataona hi, Satan thohlal chan le Satan sukha thei lou chan ahi, kataodoh ngai e ti pa hi, ichangval hijongle, insunga, ahiloule houbung sunga, imimal hijongle, tua nampi a dinga itaokhom nau hijongle, hiche hi poimo ahi. Taona nagunchu jeh a, na insunga Satan ichan geiya navendoh jou ding ham ti jong tunia tha in geldoh hite. Nasopi khat jong taona ngaicha gelkal a ana um mai thei ahi ti jong geldoh hite. Abang khamna thei a tang, abang Satan in apuimang got tampi nei diu ahi. Hiche ho jong khu nang le kei taona ngaicha ahin. Taona jal a, ana huidoh doh a, Satan in apuimang theilou tampi um ahi. Tua hi namsung uva. Ngailut tah a nataona jal a chu nasopi khat jong nahuhhing thei ahi. Taona thahat dan chu. Lot jong chu ama taona ga jal a sohcha hilou ahi. Abraham jal ahi. Chutobanga chu tunia jong nang le kei taona jeh ahi. Ahiloule, itaopi ding tampi nei uve kati nom ahi. Janhi hapta chun jan lai khat hin pasal lentah khat. Asam jong chu sao kit nalai. Ama alet toh ahile. Kapotdoh kah uvin ahin pui uvin veranda a ana touvin. Kahung lut uva le toldung khu ajih lele in. Gamoh nei ding chu kichat um thim in. Alet thim jeh chun asam ma kikan le. Vet le, nomtah tol a ana kichem e. Kalal thim jeh chun insung lang kajon lut pei jel lhon in. Twilum ho kadon uva katou uva le. Chulai rong ho inupi pau Lalboi mistri pa chun. Hoiche ham. Lelal hin ahin pui ahin. Ama hi kahin boipi tauvin, insunga. Taona thahat ji kahin sei got e. Mi chuti chu che theilou, adah lang khat khat a ahin mat uva ahin dop u lou kikhai leng leng in. Insunga ahin dop lut u chu. Touna ahin tousah uvin. Tola kichip chip jeh a chu angol ham, ahiloule thil avop ham, ipi ham kihe thei talou na. Hichun kiveng thim tah ahi, kei jong kalungthim a hi, tou numei ahi a chu na. Ei kiu kiven diu ama ven tha ngai hi chu. Tabang dinmun chu um ji. Beilou hi, eiho taona hi na. Ngai chu. Abang khun in attack jiu chu. Khatvei jong chu kakidal man lal dih chan ahi. Thi a kihen khat. Evangelist nu chu ama hi hangsan jin, athina ding kihet kit lou. Akoma mi chu chanpha chu akoma kakidiu leng leng in, kicha lou beh a kahoupi le, hin khoi khan te ta kaga nei. Kilam gu lip lip chu. Ahi cha chu kahin houpi uva, kaga che le, hung thip dom chu, kahung u le, kanung la pat a, athi chin ho lin a lin thei hi a. Akhut lang nia kihen chong leng a, kei chu, kanung lang a attack in bol ahin. Adoina lai chu khen kha le boi ding ahin. Pathen in huhdoh hen tin, itheu in kakidal man in kei jong. Cha chu kakile hei pei a, mi chuti chu i kalo ham, alhuh lam chang hetlou. Ahivanga chang kijit chu hat val na. Spring in, in nung ledoh bang jeng in, kahung nung len kit in kei jong. Kakoma pasal hon ahin dal uva, amat u chu, mi nga lang tu vang uva chu. That lal kei u chu, mi akithopi um ji ahitan. Hia chu kiveng hin, hichepa jong chu ahung tou tan ahin. Chuchun Pathen thu a kahin houpi lhon tan. Sot thimpi khat hi kahoupi uvin, abul a ol ol in kahin pan uvin ahile, houpi thei ahung hi phat chun, Pathen kahin houpi uvin, counseling toh tho chun kahin houpi uvin ahile, ama hi lungset umtah mi ana hi. Genthei hahsat jeh a lou bol mi, jalei lou. Chuna kah a chu ju ho don a, Pathen umna lam hepha talou a, taona mang talou a hinkho aman ta chu. Satan a dinga kot kihong val, chance hoi val ta chu. A chu alou mun langa chu thilha hon beicha khen a ahin jep lhuh uva, lhuh lam chang helou a ahin polut u ahin. Kani lei lho aphat lou dan chu sotpi kahoupi uvin. A video jong chu ahin lha mai thei, amu jong nanom mai thei u ahin na. Aban le ju don phat lou dan ho chu counseling, Pathen thu a ti chun kahoupi uvin. Achu nakeng hi neo khat chasan kati jongle chasah thei lou chu. Kangcha khat in nakeng hi dom in iti jongle adop thei lou. Kangcha akeng mu jong chat thei talou. Kondan jing, kakong a pat noi lang hi achat thei lou ahi jing e, oipi oipu ati jing chu. Ven. Tunin, kani lei nalhoi, kani bag 100 lan nang chat thei louvin, um in nang, nahinkho bei tale ipi a pang ding. Tunia damna nape, che thei, lhei thei a, kalson thei a nakoi hi, Pathen ahi. Tunin, mi genthei te hiuvin atamjo in ulsa long in neh kihol uvin lou ilhou uvin. Hahsa sasa ulsa long a lou ikilho pau chu Pathen lunghanna ahi be kit nalai ding chu da umpi in ahi. Hia chu ulsa long a tha le jung pan a neh le chah ikihol nau chu Pathen lunglhaina ahi hen. Ilal toh, igenthei toh, Pathen lunghanna itohdoh kha ding hin kichat um tah ahi. Hia chu, taona man mala la chu ju ho, ta chu adon uva nomtah in kho man phat uva chu Satan in nomtah kichepna einei gam u ahitan. Hiche hethem lou tampi aum in, hiche lai mun a thanop jeh a ipi ham khat kibol a Satan ho kikoulut dan a gel jong aum in, hi naisai lou ahi. Hoilanga kona hung kipolut ham, bang lou a kona hung kipolut, bang gamla tahtah bang anai a. Dam ding ngaicha hung kipolut ngan ahi. Satan in tha ding mat ding agot ngan ahin. Ama keng lang chat talou chula. Tunia hi ahile, hoijo nakilhen ding ham, damtheina poimo am, ichan geiya mantam ham nahet tam a, ichunga lhun masanga chu kihelou hi chu. Achunga lhun a natna thoh tah a chu aman ahechen kil tan. Ihoupi le anom in thu alut jat jat tan. Hiche masang chun hi thu ho chu kisei le iman gel hih ve ta. Ahung tou kona chat theilou a um phat na chu Pathen thu chu lut jat jat hita chu ama dinga. Kakisih momo nge tin, tukal nung bol tabou nge tin, akitim jah jah jingin. Ihung ti ding ham vang chu kasei thei nai hen na. Apat tah vang chu kitim jing hi, kisam jah jah jing hi. Kanung bol tah le, kanung bol tah le ati jing chu. Ahoupi nop dan kakipah kei hi. Kan houpi chai uvin. Ahile tua hi, Pathen a damna aume ti tahsanna nahung kalson uvin. Keihon thaneina kanei pouvin. Natahsan a le taona tha jal a, ijakai bol thei Pathen chun hiche nakeng chat theilou jong hi. Angai ngai a ahin kilesah kit thei hi. Nalungthim pumpi a, atah a nakigel lhah a, nakipeh lhah le, tahsan jal a, Pathen in lam najotsah kit thei hi. Natahsan am? Ahin tiu le, henge katahsan e. Kana bol khel tai. Pathen in neingaidam in atin. Chubanga ginchat umlou pi chu, amel jong chu, nel umlou chu. Hiti chun akisih tan ahile. Kan taopi lhon in, achunga noi kan tham touvin, tichun kan taopi tauvin ahile. Apat tah in ama jong ahung ding thei in. Ahung dingdoh tan, lam ajot got le kicha thim in kicha hih o, Pathen hatna song in ang. Nadamsah chu Pathen ahi. Jesu min in lam jot tan, tia thu kan peh uva le. Ache le, che thei jeng ta chu. Hallelujah. Ache le le in, kakichopsah uva le, akichom in ama alungdong behseh e, iti hia, i kati hia, atin. Kache thei ta hi o, hei, kache thei te, ati. Alungdong chu. Chat theilou a hita hi, kondan hita chu. Ijeh hoiya kon ham tile, taona ga hi. Hallelujah. Counseling a hung jaovin. khamthei nung bol talou ding kitim in. I taonau ga hi, Pathen thangvahna man lang. Hichun tunia hi, ning le kah a, nang le kei taona ngaicha ijat um ding hitam ti geldoh hitin, thase thei hipouve ti pa hi, i kitilkhouna nom u hi. Adeh na insung jenga jong um thei hi. Na sopi khat jong chun lam chom tah hahsatna to thei. Nangma, na taopi jal a sohcha thei, ahile, natna khoh tah nei jong um thei. Lunggil tah Pathen henga taona pan na lahpeh jeh a hung damdoh thei, na huhdoh thei hi ti pa hi. Tunia, taona a, nasatah a pan i lah jing nadiuva, i kitepnau, kan neina nom pen chu hin tin, chule. Chulai a hin. Taona poimo dan dan chu avel a thucheh i het be na diuvin. 2023 langa 2nd September a Pathen Lhagao Theng in eivilna, eihoupi nau mun khat hi kan sim ging nom in. Chu ipi ham tile, thil dangin jou pouvin nate, nachihnauvin kisong hih uvin, imacha nahi pouve. Imacha naboldoh pouve. Nangho chihna in nasuhmang thai u ahibouve, ati chu. Pathen panglouva, eimaho chihna kivaihomna le, itohgon pau hi panna bei hi. Ilamvai nau jong eiho chihna, ikipui jiu hi ti hi. Ahi. Hia chu tuchana nachihnauvin nakipui mang u ahibouve. Nalhiuvin nahinsah u ahibouve. Nalhiuvin atia le, itaonau jal a chu tuchana hi. Itaonauvin eipui galkai u hi. Nakigel phat u angai e, kouna o najah u angai e. Najah tah uva kakitepna lhung ponte. Keiman kasei chu kaseisa ahi. Kaseisa chu guilhung ding ahi. Kakitepna chu thonlou ding ahi. Lungkhat a nadin u angaije. Lungkhat a nadin uva, hiche namitlhiu chun nagam u ahuhdoh ding ahibouve. Thildang vang ahipoi, ati tah chu. Hallelujah. Chai kicheh tah in imu uvin. Thildang a lolhinna ding le inam u kitundohna ding aumpoi ti kicheh tah in imu uve. Taona thahat jal ati chu. Namitlhiu atia le, mitlhi puma Pathen henga itaonau hi. Hichun na antoh ding ahi. Ti tunia tha in geldoh hitin. Ahile tunia hi inam sung uva ichan geiya Pathen ikouna pau hi machal a guilhung hinam ti hi vepha kit u hitin. Hiche toh lhona chu pan ilah uva itao kit u hung ngai jin ahi. Inam sung uva ichan gei kitona um tam? Hiche hi lungkhat hiuvin ati chu Pathen eikounau hi. Lungkhat a idin thei tauvam? Ahiloule vat nalai am? Ichan geiya kibungkhatna kilangkhatna um am? Ti pa hi tunia ivetna le, ivat lheh nalai uve ti hi mu theina kilangin. Pohnat um mama jengin, Pathen eikounau toh kitoh a hi nam pumpi, Pathen o ijah uva, lungkhat a kengkhat a idin diu hi Pathen eikounau ahi. Kengkhat a idin niniu, Pathen ikounau itahsan niniu le Pathen vang kakitepna thonlou ding ahi. Tia kitem ngam hi, hingjing hatchungnung Pathen ama bou ahi. Inampi diuva keiman natung nauvinge tia, keiman napi nauvinge tia tuchan a akitem ngam koima umlou ahi. Khat bou um in chu hingjing hatchungnung Pathen ama bou ahi. Tuchan in eiumpiuvin, tuchan in eihoupiuvin, tuchan in eilamkaiuvin, tuchan in eilhakang pon, tuchan in eikoukou nalaiuvin, tuchan in eingah jing uve. Tunin kigo pha kit nataonau ga chu, atia, mi ijat ham khat ana taona jeh a chu, hiche laiya hi hung kichonlutna ministry ana kiboldoh a, tunia hi khat le ni ana kitao a, pan ana kila, ana kila, sun le jan a taona mun ahi. Hiche taona mun a chu aban ban a hung chal in ahile, Pathen in tunin inampi diuva mun khat in ahin jang kit tan ahile, Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Chuti lhon chun nampi a dinga taona jong chu abul til laijin mi themcha cha ana kitaovin. Hiche lang insung common room jong kidim jou lou ahin. Lamkai khat le ni toh, Pastor Thangneo ho, Doctor Hegin ho ahin. Amasa ijat ham khat toh ana kitaovin, hitichun themkhat khat ahung kibe to, hung kibe to in, akitepna thon ngailou hatchungnung Pathen chun, nikhat tengle hiche lai mun a hi natao khompi diu dimset hung ding keiman kapeh ding ahive, atin. Tuni nakitepna thon pon, mi hijatpi jang letseh in itou khom uvin, nampi a ding itao khom tauvin ahile, Pa Pathen thangvahna kahin pe e, nangho jal in. Hia chu hatah a hiche taona mei iti kong uva pan ilah jing diu ahi. Ajeh uma Pathen in ngansena eipeh u ahi. Tunia hiche mei hi kitih lou hile, nam sunga ichan gei thilse lhung ding ham ti hi ngai ngam hilou ding ahi. Hiche hin eihen hen u ahi. Nikhat nin jong kalhei uvin veng sung lang khat kho kajot uvin ahile, tehse ho cha hi, tehse ho kamu a le kalungset jin, kavet nom ji chu kin. Tehse ho samkang bet bet in tin, tenggol kiphu jong um, bek neo cha cha in kiko jong um uvin, ahung uvin. Ivet na le, lunglhei lhei aum in na. Amaho cha khu, ihet lou kah uva, aning a hi mitlhi lunga ana tao jiu chu. Taona poimo tan. Hiche taona ho khun nasatah a eiven u ahi. Kei kapi jong hi taona mang mi ana hi in. Jan imut jongle, ikhahdoh le, ataona ogin kija. Jingkah seh le thon louva, tehse chu tenggol a kiphu a, dap le sa le, jingkah hi, kithou a, houin lang ham hoilai ham khat a hi taona mang a kun kun jing mi khat ahi in. Aman in dalhau chu kalung hon dan dan chu ipi jeh ham tile, ama taona man chu angah hita chu. Pamai kasah val. Hiche hin, kasei bangin, Lot jong chu ama taona jal hilouvin Abraham jal a sohcha ahi. Ti tobanga chu eihon jong, tunia hi, insung jenga jong ken jong tampi katoh in, itaopeh diu hi tampi aume. Abang kon khan, houbung sunga lamkai dinmun poimo tahtah tu jong um thei. Hinla lunggil tah mitlhi lunga tao theilou dinmun a jong um thei tampi um ding katahsan e. Insunga mipa, insung kong tola Pathen in anganse, khut theng dom dinga, taona lamkai ding, maicham lamkai dinga Pathen in ngansena apeh, insung hi Pathen koma insung mi kikima lhut ding hinam. Tampi mipa mopohna, lunggil tah a tao theilou mipa insunga ijat um ding hitam. Abang khat hi chate aninga mitlhi lunga ana tao tao jeh a anu apa jong Pathen in ahoi damdam um kit nalai hi kit ahi. Kingolsah a Pathen umna lam helouva, judona, chate ding khankho chang gel theilou a hinkho mang tampi um dalou inam sung uva. Counselling a chapang ho hung jin, nungah gollhang khangthah chacha, apohnatna ho, mitlhi lungin, a testimony ho ingai a le, abang hin anu le apa puldou jong um kit ahi. Abang hin nu le pan, achate pul adou ahi. Abang hin chate jong nu le pa pul adou kit ahin. Hiti hin, inam sunga natna hi tampi. Hichea Pathen lungkhatna, kengkhatna ding dinga ikou lai u hin. Tuni hin, kikhen taltal ding lungput joh hi nasatah in Satan in na atongin. Hiche ho jouse hi hoiya, ipi iti isuhmit jou diu ham tile, adang lampi aumpoi sopite ho. Tunia, hiche lai muna panla hon jong nasatah a itao uva le itaonau jal a isuhmit jou diu ahi ti hi Pakai mina kasei ngam ahi. Kikhentalna ho, namsung natna thei ho, thil tampi ho hi. Chulai a itaonau jal le Pathen tuchan eipui uva, hiche bana jong hi Pathen in hiche ho jouse isuhtangpi diu hi tunia taona ilhut diu kadeisah lheh jingin. Ipi jeh a inam u hi kingailutna lhadai a, lungkhat thakhat na, tuchan a hi, i ummo kei u ham, Satan natohna hi bou in ahi. I mihing lungthim u toh, tahsa le lhagao kidouna lut ji ahi. Hiche hi i hetthem diu poimo tan. Atamjo hi hoiya hung kon ham tile kitomona, kidemtona, kithangthipna ho hi, tahsa lunggel, tahsa ngaichatna kon ahi bouvin na. Ama sangin kei hileng. Ahilouleh, tahsa lunggel ngaichatna, let ding lal ding kichuna ham, ahilouleh sum le pai kichuna ham, thangset engset ji ham, min kichuna ham khat na chu, tahsa lunggel, tahsa lungput. Hichu lhagao toh kidou ahi ti kit chu Pathen thu in. Bible mun khat hin simdoh thong kating. Mun khat kahin sim be nom in, Galatia bung 5, chang 16. Tijat jing sao jongle tunin athabeh a inampi uvin, chulai mun a hi kikholna inei uva, tahsa lunggel ho ithamit uva, lhagao lungput iput uva, lungkhat thakhat na Pathen ihou uva, Pathen dei banga ichon diu hi apoimo lheh tan. Chuti lhon chun athupi hi lhagao ga le tahsa natoh phabep atin, 16 a konin 26 chan hin sim nge. Lam lungtup chu lhagao douna ahin, lhagao tup chu tahsa phe lam douna ahi. Chutia chu nanghon nalunggut bang u chu nabol louna diuva, hiteni chu kidouva ahi lhone. Ahin nangho lhagao pui nahiu vangle dan thunoiya um louva nahiuve. Chule tahsa phelam thilbol chengse vang chu akilang e. Ipi ipi ham navel te. Hichu jonthan hoi, thenlou, hu, milim hou, doichoi, kidou, kinah, kinel, kimitthip, lunghan, loitum sem, kilangkhin, kibungkhan, kithangset, jukham eltol golnop bol, chule chutobang adang dang jong chu ahi. Hichenga chu masanga kahilchah bang uva, chu amasanga kahilchah masa nahiuve. Chutobanga chon ho chun Pathen gam alo lou dingu ahi. Lhagao ga vang chu ngailut, kipah, cham, lungmon, thohhat, mihepi, phat, tahsan umtah hi, lungneng, ama chang kitim, hicheng hi ahi. Hitobang ho chunga vang dan thu aumpoi. Christa Jesu a hiho chengse chun tahsa phe chu alungtup le angaichat puma thingpel a akhatbeh thao ahitai. Eiho lhagao a hinga ihiu le lhagao vin chon u hite. Khat in khat lunghansah in, chule khat le khat kithangset to panna beijin hoitho pou hite. Pathen in athaben a thu phatthei boh piu hen lang. Chulai a hin kaseidoh nom chu, chulai a tahsa lungput ho hi pailha thei leu hen, inam u jong dam intin, insung jong dam intin, Pathen toh eima kikah jong idam diu ahi, ti hi chomlam tah kasei nom hintin. Kakipana khat chu ipi ham tile, chulai a hung khom ho lah a hi kavetna le, ijat ham khat lhagao ga hi mu thei nom tan ahile Pa Pathen kathangvah e. Lhagao ga vang chu ipi ham tile, khatna hi ngailut a hung kipan ahi. Pathen chun, keima ngailut Pathen kahi, achungnungpen chu ngailut ahi. Cross a chu ngailutna jal a kahung lhatdoh nahi ve ti chu. Tunia hi ngailut jeh a, asoh ngailou thil nanampiu keiman kahung vil nahi ve, ngailut jal a tin na. Nangho khat le khat kingailu uvin atin, chi nam pumpi ijui diuva Pathen thupeh ahi. Athu in jong eiseipeh uvin, a-o in jong eiseipeh uvin, ija soh kei tauvin. Hia chu hichelai muna, hiche o ja a jui hi ijat ham khat mu thei le het thei in aum tan ahile, Pa Pathen kathangvah e. Ikingailut nau mu thei in aum tan, akilang tai. Pa jong ikipah thei tauve, na. Nakipah nauva mo? Tunia lunghang um ding ba ha. Laiya kahung ji a, kahung lunghan ji ji hi kiti le, akitoh theina diu. Alunghang a hung ipouvin na. Hilaiya hung ho kavetna le, lunghang khatcha kahin mu hih uvin ahile, nangho jal in Pathen kathangvah e. Nakipah silsel jing uvin. Hichu Pathen in eithupeh u ahi, kipah, cham, ilunga chamna lungmonna na. Lungmonna jong eipeh u chula Pathen in. Hallelujah. Tunia lungmong sel a ikikhop theinau hi Pathen a kon ahi. Gal hi a kiging jep u tin, thil ho ha suh ging tau tin, ipi ging ngam ngai jep u te ti mong mong umlou chu. Ilungmon dan dan u hi, neokhat ahung ol gin thet le, ha lha jep u. Akija he, aginna thei chan a lha thei chan i lha uva, suh ging thei chan i suh ging uva, tum ging thei chan i tum ging uva. Kicha lou beh a lungmong sel a Pathen i vahchoi uva i taokhom thei tau chu Pathen thangvahna hon la. Abana hi neocha khat ikihambol diu le, avat diu a kahin mu hi ipi ham tile, thohhat kiti ho hung hi jin na. Kei jong, nangho jong, thohhat ti ho hung kipan kit in. Kithohhat jou ji lou cha ping, ping ati ji hi. As, pick up hung gang ji chu. Kei le evangelist nu dih dih jong hi, akah le, thohhat pa hi na, ihung cholval behseh phat le, a brake hung kipil ji chu. Kahin lha suhman jiuvin. Iam tia ahin toh kha nam u le, ikihet them diu ahi. Mihem a um ni hin lai uvin na. Hijongle, chuchu Pathen thupeh ahin. Lhagao ga hi chu, chuchu. Lhagao mi khat ihiuva le, inei diuva Pathen thupeh hi chu. Thohhat. Apoi, apoimo ahi. Mi hepi. Ais, mi hepi. Deium tah ahi chi, inam uvin ichepi diu hi na. Kihepi to ding. Khat in khat imu a le, kihepi to ngai chu. Kavet jia le, oh, mite ho kahin otchat ji chu. Mun dang dang a iche le na. Kihepina hin neokhat alhasam jep nalai hin eiho nam sunga hin. Kihepi hoiya hung kon ding ham tile, Mi mumo a thilpha gabol jong khu hi behseh lou chu. Aning khat a koiman mu hih jongle, thilpha khat ingaito a mi a dinga pan ilahna pa, kihepi tona pa khu manlu tah ahi chu. Hoi lhangphong a mu thei changa jong kihepi tona hi kipudoh jou thei nailou. Hichu hoiya kamu em tile, gari a ilhei lele nau khu kin kasim ji chu. Ajat jat hin kasim jin. Kachang hin kaboi kei jin. Abang numei chapang ahile tehseam khat in lampi an kan got, an cross got. Alampi chu hitia hi kijot mat jing gari, Pathen jal a i town sung gari dim mai tan na. Nilhah khat kan cross got u chu, pung makhai val lang i nga sau sala. Mun dang khat hile, khat beh chun chomkhat aga kham a, i lhadoh uva le, minute 1 lang lut lou chu. Abana chu alhei a le, amasanga pa nung adal phah thotho ding ahi. Ahivanga chomcha khat jong kingah nom lou te hiu chu. Kihepina um lou tina ahi. Apoi, apoimo chu, thil neocha cha. Ahivanga lenpi tah ahi. Lungdong tah a, kino tah a, lampi a na kan got khat jong chu, na gari chomkhat na ga kham a, na soldoh a le, achedoh phat le, na kilhei a le, i lhunna ding kilhung thotho ahi. Bazar dung hen nang hoilai hen, i kingahna mun meimei ho a jong khu. I umchan ho hi. Abang khat khu lampi lai lang peh a gari nung lang in ana pha a nom tah a dalha a bazar kikai jong um da kit lou ahi. Chu khu katot jin sehcha khat kichoi a, ban khat phei peh a. Anung lang khu thop beh beh dalha ding thanop um ji chu. Chubang khun, nangin na discipline ahilou le hitobang lungput nanei jeh a chu mihing ijat asuhnoh phah ding ham ti chu geldoh ngai chu. Chai ken jong kajo khamkham in chu khu kachepi in, gari jong hi kitupna thei pen khat na hi aning, khat na hi kitup chan a side ga boldoh ding. Ei a dinga jong safe, mi dinga jong nohphah umlou ahi. Hiche laiya khat ana din din a, hilaiya gari hon ana nga nga, gari atam tah jeh a hi lampiu neo tah le sotpi lut ji ahin na. Ahita, ol ol a kiche bou chu ga lhadoh in nang anung chu del jong le chun kipha pei pei bou in ahi. Ahivang a hiche khu hin khal kha khan te ta, ahung lut ti got jong le. Khal tan ding i kitet kit u chu, ma lhei lut ding. Anunga pa jong lhei lut ding. Anunga pa jong lhei lut ding. Lampi cross got le in ot ding umlou chu. I masanga lhei lut teitei i kitet uvin ahile. Kihepi tona hi alhasam nalai kati nom ahi. Tahsan umtah hi ding kiti ho. Lungning, ama chang kitim ti ho hi. Pathen cha khat hina a, nasatah a i kihambol diu le poimo tahtah ho chu ahi. Chang kitim jong hi. Hiche jong hi. Ken jong nasatah a kakidintepi khat ahi. Hiche ho jouse a kona i kivet phat uva, hiche ho hi ahin kisudih u hitin. Hiche ho hi chepi thei leu hen. Eima le Pathen kikah. Insung jong dam intin, insung ahung dam teng le, i nam chu adamsa ahi. I nam ahung dam teng le, Pathen lunglhaina hung hi ding ahi. Hia chu kingailut kihepi tona, kilungsetna, pumkhat hina, lungkhat putna hung poh intin, chuteng le Pathen hung lunglhai intin. Pathen in intun uva phatthei boh diu ahi. Ti pa kaseidoh nom ahin. Hiche ho jouse, amachal jing theina dinga chu, taona hi apoimo pipen khat ahi. Kasei ma bangin, thusei lasah jong ahi nai. Hijongle tutua i gam u i nam uvin apoimo pen hi, taona mang mi ahi. Hichun taona manga lhasam thei ahipouve. Achaina lang dingin. Chulai tu chunga Pathen in, kamchanga eihoupi nau, i taona ga ho, i kihet theina diuvin. Chule, Pathen in adei hi, i nam u hi, thil khat ipeh nom u ahitai, ti hi kicheh ahi. Tunia thah in gel utin. I nam u hi atun ding nom ahitai, ti hi kicheh ahitai. Ipi ham khat penpen hi kachate hi kipe tale ti Pathen program ahi. Hia chu peh thei dinmun a i umchat lou jeh uva hi khongai ji hi chu. Hiche eihon i kihet u ngai tan ahi tunin. Ipi ham. Exodus langa chu ivetna le, Mosi Pathen ahoupina ho chu ivetna le, amite apuidoh a Canaan gam a lhut ding chu a purpose le atup chu adang ahipon, ama ahou theina diu ti pa hi chu. Lungmonga Pathen ahouva, Pathen na atoh diu pa hi adei hi chu Pathen in. Hia tunia eiho nam mite jong hi, Pathen in adang dinga eidei u hilou. Inam u hi tun ding. Ipi dinga ama lungna chimsehna ikihou uva, ama lungdei banga hi Pathen ihou uva, aloupina domsang dinga Pathen in eikou u ahi. Hiche ding chu ati bou chu, adang dia tilou pi chu. James bung 4 chang 3 langa chu ivetna le nathumna uve ti chu, ahivanga nathum dih pouve ti chu. Eiho hin ithum pau hi, nasatah a chu ithumnau chu, ahivanga eima mimal nopsahna ding ham khat le ipi ham khat chom beh dinga purpose inei ji pau hi Pathen program toh ana kitoh ji lou ahi. Pathen dei toh akitoh ngai. Pathen dei banga gam ijah thei u ngai. Pathen dei banga inampiu ikivaipoh thei u ngai. Pathen dei banga ama ihou thei u ngai. Ama loupina idopsang thei u ngai. Chuteng le mite hon eiho a kona chu Pathen dihtah ahi ti ahin mu diu pa hi Pathen in eitup piu ahi. Chulai kahin simdoh nom in. Hijeh chun vanmite le vantil theng hon nakipapi uva, nalunglhaipi u hi, mihem kipachat chu iman gel dan ati chu. Mihem khohsah chu iman gel dan, keiman kapachat pou le. Pathen in eipachat pou a le, thanom tah a ipan diu ahi. Alhingset e, ati chu. Mi hampha nahi ve. Ipi ham Pathen atup chu. Chulai kicheh tah a imu diu ahi. Natu nachateu keima anga phatthei ahung chan teng ule, amitlhi uva kipah a, kipa thuchoi a keima angsung ahin bel uva, keima hin belna ding le keima toh kihouna dinga mun loupi tah, mun theng ahin tundoh diu keiman kamu e. Hallelujah. Pathen in eikou lonau chula. Ama loupi phong dinga. Tu khang in ichan gei khat in Pathen loupina domsang jou hijongle hen, itu ichateu khang beh a chu mun theng ahin tundoh uva, Pathen ahin jabol uva, loupi tah a Pathen ahin dopsang diu chu Pathen in tunia eikou lonau le, atahsan ho jal, nataonau kasang e atia, natu nachateu khonunga ding ho dinmun Pathen in kamu ahi ati chu. Adang akou lou pi chu. Keima dei banga, ahilou le kamun theng ahin tundoh diu keiman kamu e, ati chu loupi tah ahi, Pathen kathangvah e. Pathen thangvahna eipeh uve. O, hiche ho khu mi hampha ahi ve, nakipana ho kimtih um tapon tin, Pathen a kipana pa hi beitih anei lou ahi. Hiche nikho teng le akipana ho chu amitlhiu chu kang pon tin, keima mun thenga keima toh kihou joh chu aphatthei chan u sangin ahin gelkhoh uva, ahin ngailut joh diu ahi. Hallelujah. Natu nachateu phatthei kaboh ding ahi ti Pathen kitepna ahi chu. Ahivang hiche aphatthei channa ho sanga chu Pathen hou lunggutna le Pathen a kipana anei pau chu ahin khohsah joh diu ahi ti hi kipana um joh ahi. Hallelujah. Hiche Pathen in adei hiche pa joh chu ahi. Ven. Tua kipah lou chu, tua kipah lou chun, kalenggam nikho chana jong kipah thei pon tin. Ahin tunin nangho vang nakipah uve. Hiche nakipah nau hi kei a kona ahi jeh in, tuni nakipah nau hi tonsot geiya neilouva, kimtih neilouva, kipah jing dinga. Hiche kipana kei a kona chu nachan u ahi bouve. Hallelujah. Tuni kipah nau hi mun danga kon ahipon, chulai a nahung a le sum themkhat khat, job card ham khat, ipi ham khat, ahilou le chutobanga sum nakihoppi uva, chomkhat kipana khu ahipon. Ahilou le atui tui ineh jeh uva, thanop mana hung ihipouvin. Ahilou le ipi ham khat meimei vet nom jeh a, thil chom jeh a hung ihipouvin. Tunia nangin nalungsung gila Pathen houpina nachan a, nakihetchen a, Pathen mong ahi ti naphotchen a, hiche sanga mantam jo aum tapoi, hiche tonsot kipana ahi ti namuchen phat na chun nalhagao toh kiguijop Pathen chun nankailut ahi chu. Hia chu nahung lou a le naning kital ji ta chu. Kei le evangelist nom khat kahin kou ding le mi jat pi hi iti hung kiphone jou jai ding ham. Chulanga sunga tou sese phone kani lhumdoh ta ding. Ahilou le kani hung kihom nung le koi hung kisol a hung hop lele ding. Iti hung nahung kikou diu. Tunia nahin kou le nahin puilut chu Pathen ahi. Hallelujah. Masang lah jep jong kasei tan, noi langa kona kahung tou jeh a le. Akah le tehse lai a taona mang dinga hung ho kan toh kha jin. Kachanga kahung lhei phat le kan loh to jin. Gari dimset in kan loh doh jin. Kan po to jin. Amaho chachan nunga kihou jiuvin kangai la, kangai la, kathanom ji chu. Nu he nu ti khat pa chu lunghang leu he, alu kikhot leu jingin. Akinung lhun le nung che ding ilunga um ta le le a, ati chu. Alha ngai hi chu. Hia chu ipi angai ham tile Pathen Lhagao. Pathen Lhagao hi kivoppi thei ahi. Pathen Lhagao hi kihoupi thei jong ahi. Pathen thusei minthang khat chun, kavon kaki-ah ding teng jongle Pathen Lhagao kadong ji ati bou chu. Ama phatsah dungjuiya kakivon ji ati chu. Kalungthim a ken jong kadong e kati chu. Pathen mina kadoh chu. Kadong ji. Hichan geiya chu Pathen Lhagao Theng polna le Pathen Lhagao Theng kivoppi thei ahi, kichang thei ahi, ti pa hi. Eiho jong ichang thei uvin ahile Pathen ithangvah uve. Hoiya pat a hung nei uvem kati le abang khat chun, o, khuche lang, Mongkot lang, chule akal lang pehpeh jong amin pha uvin. Ipi a nahung jiu nam kati le, kengin kahung jiuve ti chu la. As, hichan gam a tehse ti nahung um te, ilhun lam chang kihe poi. Apui um ti nei chu. Vantil hon akilhonpi chu. Alhun lam chang ahe ji lou. Alhun teng le, o, jing nikho le pung hijat kakon doh phat ati a, lungthim a um peipei kit hi chu. Aphat ahung lhin le tuni kala le che da tang ati jongle langa hi anom lou khat um ta chu. Aija chu hung hung nei u chu no jong kavet vet le. Nakikou le hoiya, ni jan hi iti nahung ta kei ni ham. Keiho kou hi popo le tu langa hi nalung u hang ding ta chu. Nakiphin doh gam diu ta chu. Nite lih nom diu chu. Nangho loi ipi nai va niseh a mi nakou va. Nija kou val hi mi nakou va ta hi genthei tan la um ta. Hung kithoto chat leu chun. Alona ji um lou ding chu nalung u hang ding ta chu. Ahivanga tua lunghan mala kipa, lungmon, kingailut, ti ho chu inei thei ta. Hiche chun tha eipeh kit uva. Hiche chu pan ilah khom uva, ije khom, itao uva le, hiche taona aum laisea hi, Pathen in inam sung uva hi kalhakang lou ding ahi ve ti. Kakitepna thon lou ding ahi ti chu. Pathen kitepna tunin abonin seileu hen, phat lut ding ahin ihesoh kei tauve. Hiche Pathen kitepna hung guilhung vah ding ahitai kati nom in. Hiche lai hon ibol thei pen u chu, inam uva dinga manchah la, alupen le, ahatpen le, amantam pen chu, taona hi, tu dinmun a. Taona hi, taona ha, pan a ipan diu ahin. Hijeh chun tunia, taona kalsatna hung kon jing ho hi. Kagel a le, kan pahcha mama, kan otcha mama uve. Pakai minin kangailutna le kajanau sangtah kahin pe uve. Hichan geiya pan nalah jou pau hi thupi kasah e. Asung langa kangai ji hon in vahchoi le kisa ho, anop dan chu. Kagel jin mun dang dang a jong kijao tho chu, houin ikaina dunga Pathen vahchoi la sahna hi mun dang dang a kimang tho in camp ho mun tina hung kibol in na. Hiche lai mun a lunggil tah a, lungkhat tah a, kingailu tah a Pathen ivahchoi khom pau hi. A wave chom jing. Kathao nom a keiho khosung la kana pan jiu cha. Ta ha. Tou muna kho. Abang la ni kihe ji talou. Akah le imitlhi ana na tep tup ji ta cha ta ho kapan jiu. Kithanom jong kijao nom ji hin na. Mi hampha chungnung hi ve, sopite. Hi chu, kan bol nom chu. Satan thohlal chan geiya, Satan tongkha leuva itaodoh lou a le itaona chu panna bei hi bou chu. Tunia itaonau vang effect e. Na Satan in athohlal e ti hi tunia muchen ahi, Pa Pathen thangvah in umhen. Adoulal lheh jeng uvin. Satan in atup thupi pen chu nataona suhmit ding ti hi bou chu. Taona suhmit ding hi Satan in adei pen ahi. Chulai kiu kati lou. Na in a jong, na changval a jong, ahoubung mission level tah tah. Adeh deh a hiche lai nampi a dinga itaona pau hi Satan in suhmit ding hi Satan in atup thupi pen ahi ti tunia athah igeldoh diu ahi. Nahung tao thasehna, lhahdaina nanei a, nahung tao jou lou nile, Satan in eijou tai ti nakihet ding. Ipi tia kataona guilhung lou ham tin lungdong pou te. Lungdong pou te. Daniel taona ho chu geldoh utin, an ngol in ni 21 taona amangin, keima din kakihisap in ahile, ni li ni nga an ngol in kitao hen lang imacha answer kimu hile, kilhadai ta mai thei na. Ipi tia katao tao vang a kana lou ding a pha ne kiti, kilong di ta chu. Gal kipat til lai in Doctor Hegin ahung valut in Pathen in asol in. Nampi ngailut behseh jeh chun, imang ang lai tah uva bel ding aumlou lai tah chu. Lungdong behseh a, ama jong Pathen ana bel ahin. Bel ding neilouva Pathen in eikoi u chu. Ipi jeh in ama imuna diuva. Ama ibelna diuva, bel ding dang hi ikoipeh lou hi chu. Ama jong Pathen ana bel in, ni sagi an ngol in katao e ti chu la. Hallelujah. Beilou di chu ni sagi an ngol jong na. Ni 10 hung lhing le, kichao di ta chu, iti da kataona la, donbutna um naipon. Ni 15 hung lhing le, ta chu kho cheh cheh di, kichao cheh cheh di chu, lhepna tam cheh cheh di chu. Ei, ni 20 lhin chan a jong chu. Lhadaina thei ta chu, nga thei ta chu, ahivang alhadai pon, anga pon. Hinla, ni 21 alhin nin Pathen donbutna chang tan, Pathen thangvahna um hen. Ahivang tunin kataona hi, ipi ti dan a hichan gei kitao ta tin ana lhadai khau hite. Lhadai lou ve a. Nasatah a hat cheh a pan ilah diu ahi, khuti lou le, melma pau hin, taona man hi, sumit tei ding ti hi, Satan in atup thupi pen ahi bouve. Ti jong chu, athah a pan ilah diu, deisahna kahin sei hin tin. Hichan chu tunia taokhomna ineina diu toh lhon a, mabana taona imannauva hat cheh a pan ilah diu deisahna tilkhouna kahin nei hin tin, mihem hina seikhel seival um intin, Pathen in eingaidam uvin tin, keihon jong tunin Pathen vahchoi la khat hin sauving katiuvin, live mong mong in Pathen vahchoina ding le inampi uvin tunia hi idinmun u ikivet phat uva, inam u ivetna le kibung khan kilang khanna ho, kinah kinel kidemtona ho beithei naipon, tao ho jong pang jing u hitin. Christian, Pathen cha kahi tiuvin, Christian kahi tiuvin, tunia Christian khat dinmun a dinga i Christian hinkho mandan u hi Pathen lunglhai ding hinam ti hi tunin lunggil tah in ana ngaito khom u hitin, ajou tengle Pathen hi ngaitao khom diu hintin, loite ho chung dingdoh uvin tin. Blind band ho toh tunia hi Pathen vahchoi la khat kahin sah diu ahi. Evangelist nu hung pang jou lou ding ham? Ningpi jong hung intin. Asa thei thei jong in sa thei u ahi. A live mong mong a blind ho, khomu lou ngen ahin na, cha kahin sah khompi diu ahi. Akisei sei le na tahsan. Pathen in phatthei boh peh tahen. Ngaina mo. Pathen in inampiuva kilungkhat kithakhat i hung hi theina diuvin avahchoi la ho jong phatthei boh peh uvin tin. Taokhomna ana neiu hitin, chumasang chun Bible chang mun ni, mun thum tobang kahin simdoh nomin, taona thudol a i kitilkhou talhon chun. Kakipah e, blind band ho jong ginchat sanga them uvin na. Guitar chu kakisuh ging thei hi a, akhum lou pa chan in suh ging pi e. Hoti lou le kei a chu ging talou e. Kajachat dan chu. Taona i pan i lah jing na diuvin Pathen thu mun ni mun thum tobang na ngaikhom utin, Ephesi bung 6 chang 18 na, taona jouse le thumna tintang toh thun aimati chanin lhagaovin tao jingun. Chule hiche na ding chun mithengte jouse dingin thohhat le thumna jouse thun hichea chun kiging jingun. Abana Philippi bung 4 chang 6. Imacha lungkhamna nei hih helun, ahin imalam jousea taona le thumna mangin thangvah toh thun nathum jouseu chu Pathen hetsah un. Chea hi taona le thumna, taona le thumna hi jing jing ahi, hiche isuhmil lou diu ahi. Hon khat in Pathen in phatthei eiboh ne, kei vang kachamkim sel le thum be ding kanei tapoi tia kiphalam leuva, taona hi kimang hih jongle tiloi jong umin, chu hilou dingin Bible a imu chu taona le thumna, thumna, taona, taona, thumna hi jing jing ahi. Hiche tanti neilouva itao diu hintin, tunia jong hetthei louva nachangval a nataona tampi um ding katahsan in, kei jong kataovin, itaokhom nau achom ahin, chutah le evangelist nu toh damlou ho kaboipi hon a kataonau jong Pathen jal a hiche jong hi thil bei ahipoi. Langkhat a mihem a gel ding. Ahivangin anom e. Ajeh chu Pathen toh kijopna, Pathen toh kihouna ahijeh in kakisih pon. Hijeh in Pathen kathangvah in, tao thei a eikoi Pathen kathangvah e. Kisihna aumpon. Hichun akah ni le hin mi hina chimkah hung um ji chu. Ajeh chu hapmal leu ta chu gasei dinga chun a. Nikho akum, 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 asom, asom, ahung che phat le chun. Ei, jan lhai jong chun, jan pung 2 vel in, gate ahung ging in ahile, kakivet uvin. Kagollhang pau agachen lulun in agahoupi in ahile, ipi ti diham, hospital a serious damlou naosen ki admit ahin, amun a hung thei hon diham, ihung taopi thei hon diham, amun a hung hon le kati ve, ati chu lang hin peng ati chu. Amun a hospital mun a hung ti hih uvin, jan pung 2 vel a gate na hung suhging mai mai hung chu aval ahitai kati. Kaming lunggel hung pot khai chu, Pathen in eingaidam in tin. O, apat tah chu kahung kisih kit na, gakou lut loi vo, kati uvin, agakou lut sah in. Hiti chun ahung lut uvin, keini hung khal khal hi jong, kihung jong la houpi thei pon tin. Hiche lai mun a Pathen koma itaopi uva le Pathen in amu soh kei, ahet soh kei chu me. Atin evangelist nun hoitah in ahoupi in, taona kaneipi uvin ahile kalung ahung nom dom in. Akah ni le chimchahna khat na hung hapmal phat le hin, hiche chu hung pot go ji in ahile. Keiho dinga nasatah in hung tao diu chu kahin tem hin tin. Achainan khat hin simdoh kit nge, First Timothy bung 5 chang 5 na. Ahin, meithai kicheh tah achanga um avang chu Pathen a kinem a, sun le jan a thum le taona jenga beh jing ji ahi, ati. Taona a, eiho jong kibulphu det jing u hite. Thumna le taona tanglouvin, pan la jing u hitin, Pathen in i nampiu ahin tundoh ni le, na kipa nau chu tunia na thohgim nau nan sit diu ahi nalai e, ati hin. Chule eiho dinga kipa um tah chu, na tao nau mitlhi hi kitup sel in keiman ka kholpeh nauve, ti Pathen in ka jahpeh nauve, ati hin na. Thase thei hi pouve. Pa Pathen thangvahna pe u hitin, chuti lhon chun tu hin eima hitheina chen i nam sung uva, kilungkhatna kilungtona um a. Thakhatna, lungkhat i put uva keng khat a i din uva, i lolhin loi diu hi, i ngaicha tauvin hin sem kate.